mbuo muoz-doic. Ih hnoi norm clip naaiv yie aengx tov ziux taux bun mbuo mienh muoz dongh mv diuh ndie, mv diuh se mbuo heuc zoux diuh huyết dụ. Mv diuh ndie naaiv yie zungv haiz hnamv lauh haic aqv. Mv baac ndau wuov yie maiv gaengh maaih ziangh hoc ziux mv diuh naaiv. Ih hnoi yie daaih taux ndau yie buatc yiem zengv naaiv yie ziux daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mangc oc. Mbuo aengx hiuv duqv se mv diuh se ninh se yietc diuh ndie, ninh tengx mbuo zorc duqv nyungc ndie, tengx mbuo zorc duqv nyungc baengc. Diuh naaiv se heuc zoux, mbuo heuc zoux huyết dụ oc. Hnangv daaih mienh muoz mbuo buatc nyei, mbuo hiuv duqv ninh, ninh se mbuo Iu-Mienh waac heuc haaix nyungc nor yie aengx oix ndau wuov mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo gorngv deix daaih bun yie an zengv ndau wuov ga'ndiev video clip nor ga'ndiev. Mv diuh se janx-zei, đông y ninh heuc zoux wuov diuh huyết dụ. Mv diuh se yietc diuh ndiangx oc. Yietc diuh ndiangx ninh nyei normh siqv nyei. Naaiv yie bun meih mbuo mangc. Ninh normh hnangv deix, ninh normh hnangv deix siqv nyei oc, mbuo mienh muoz-doic. Naaiv normh siqv aengx caux zengv ninh hlang, hlang jiex se hlang taux 30 oc. Hlang taux 30, dongh mv zungh naaiv ninh zungv maaih taux 20 lengh aqv. Mv zungh nor ninh mv gaengh gorngv zuqc ndongc haaix hlang. Ndau naaiv yie aengx maaih diuh, mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv mbuo mangc naaiv oc. Ninh nyei bin, ninh bin gauh fatv siqv naaiv. Ninh bin naaiv siqv nyei oc. Liuz ninh normh ndiev naaiv zungv gauh fatv siqv gu'nguaaic. Normh minc nor ninh maeng deix, normh ndiev naaiv gauh fatv siqv. Mv diuh naaiv mbuo mangc naaiv ninh guaengv siqv nyei oc. Aengx caux zengv ninh normh ndaauv nyei oc. Ninh normh ndaauv nyei. Naaiv oc. Mv diuh se ninh se ndau wuov yietc diuh ndie, yietc diuh ndie ninh tengx duqv mbuo la'sic camv. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo muoz-doic mbuo duqv mangc oc. Gan zengv diuh ndie nor se đông y ninh gorngv se diuh se ndau wuov gaam nyei oc. Ninh gaam nyei oc, diuh naaiv. Ninh tengx duqv mbuo camv nyungc nyei, hnangv mbuo nyei gorqv-porqv zuqc cancer lorh haaix nor mbuo dorh diuh daaih nongc yaauc yaauc. Liuz aengx yaauc jiex se ninh se diuh ndie mbiev, mbiev nziaamv caux zengv hnangv mbuo mienh muoz mbuo caqv-bouc gaatv zuqc buoz fai mbuo haaix norm dorngx zuqc mun daaih cuotv nziaamv, nziaamv haih dingh nor se mbuo dorh diuh daaih mbuo zorqv normh daaih biou. Ninh se ndau wuov yaac zoux tengx mbuo zoux nziaamv dingh aqv. Liuz aengx caux zengv haaix dauh mienh gorngv mbuo fu'jueiv, mbuo fu'jueiv butv haa, a'kangv hnopv maiv haih longx nor mbuo dorh diuh daaih nongc yaauc yaauc. Diuh naaiv se mbuo nongc ninh nyei normh ga'naaiv nyiemz yaac duqv, fai mbuo zoux nqaai daaih nongc yaac duqv oc. Mbuo gorngv taux mbuo nongc ga'naaiv nyiemz nor se mbuo nongc yiem 20 nqaam taux 25 nqaam yiem yietc hnoi. Gorngv taux nongc wuov ga'naaiv nqaai nor se mbuo nongc yiem 7 nqaam taux 10 nqaam hnangv. Dongh diuh naaiv, diuh se heuc zoux huyết dụ oc. Aengx yietc nzunc yie aengx gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv duqv mienh waac nyei nor fiev zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie hiuv duqv camv deix oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Hnangv yie daux ziux daaih yie gorngv taux wuov ninh tengx wuov meih mbuo zorc baengc nyei gauv fai se haaix diuh, haaix nyungc baengc se mbuo dorh diuh zorc haaix nyungc nor yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Hnangv haaix dauh mienh muoz mbuo mienh sieqv mienh oc, mienh sieqv mienh mbuo haaix zanc mbuo zungv taux norm hlaax nyieqc mbuo maaih sin yienc nyei guonv, dongh maaih hlaax nyieqc fatv nyei mbuo butv duqv fungc ga'ganh mv maaih sin yienc, yaac mbuo yaac mv zeiz maaih gu'nguaaz nor, se mbuo se wuov dorh diuh. Mbuo dorh diuh naaiv meih mbuo nongc 20 nqaam, dorh diuh ga'naaiv nyiemz naaiv, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv, hopv yietc hlaax nyieqc nor. Hopv yietc hlaax nyieqc nor oc. Liuz aqv, aengx da'nyeic nyei, haaix dauh mbuo, wuov mbuo mingh bungx yiez oc. Mbuo mingh bungx yiez nyei mienh aqv, ninh maaih zengv nziaamv gan zengv cuotv, maaih nziaamv gan zengv cuotv oc. Nor caux zengv mbuo wuov piem mun nyei mienh, mbuo piem mun nyei mienh mbuo a'kangv hnopv. Nor se mbuo dorh deix daaih buov daaih hopv, mbuo gaeqv ninh normh daaih buov daaih hopv, nor se tengx duqv meih mbuo. Aengx caux zengv yietc diuh hnangv mbuo gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh meih mbuo meih mbuo nyei domh gaangh mun oc. Meih mbuo nyei domh gaangh mun, meih mbuo dorh mv diuh daaih buov daaih hopv. Mv diuh naaiv ninh maaih biangh nyei. Haaix dauh nyei domh gaangh mun nor se meih mbuo nongc ninh nyei biangh aqv fai mv maaih biangh nor meih mbuo nongc ninh nyei normh. Naaiv ninh normh naaiv. Naaiv oc, yie bun meih mbuo mangc zien deix. Nongc ninh nyei normh aqv, meih mbuo nongc ga'naaiv nqaai nongc 10 nqaam aqv. Aqv fai se ga'naaiv nyiemz meih mbuo nongc taux 20 nqaam meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv. Yietc hnoi meih mbuo hopv camv nzunc deix. Gorngv taux meih mbuo hopv yietc hnoi meih mbuo hopv 2 litv wuom nor se meih mbuo buov naaiv 2 litv daaih meih mbuo hopv yienc wuom-zaah. Hopv nor se hopv liuz camv hnoi nor se ninh se tengx duqv meih mbuo camv oc, dongh diuh naaiv. Naaiv meih mbuo mangc ninh normh bin hnoi deix. Liuz aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zorng kangv cuotv nziaamv, mienh gorngv waac mbuo fu'jueiv buoz-zorng kangv cuotv nziaamv aqv fai se domh mienh aqv mbuo nyei hnyouv gorm nor se meih mbuo dorh diuh daaih. Naaiv oc, meih mbuo nongc 30 nqaam caux zengv wuov diuh heuc zoux gorqv-nyorqc noic wuov. Gorqv-nyorqc yie dongh hnangv yie maaih norm clip yie zoux wuov, mbuo nienv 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 daaih naaiv nyiemc mbuo nyei buoz zieqv zieqv nyei wuov. Ninh hnangv nor wuov caeng-maanc nor wuov ni, se mbuo dorh mv diuh naaiv. Mv diuh meih mbuo nongc 30 nqaam caux zengv diuh nyorqc noic 20 nqaam meih mbuo dorh i nyungc daaih buov daaih hopv. Naaiv se haaix dauh doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo zuqc naaic buoz-zorng cuotv nziaamv aqv. Buoz-zorng cuotv nziaamv camv buonc se wuov mbuo fu'jueiv hlaaix mbuo hnyouv gorm wuov, buoz-zorng cuotv nziaamv meih mbuo hnoi deix nongc oc. Aengx maaih yietc diuh hnangv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo buov haaix mbuo hnopv cuotv nziaamv. Mbuo hnopv daaih maaih nziaamv gan jienv cuotv nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc aqv. Meih mbuo dorh diuh naaiv 10 nqaam caux zengv wuov diuh taaix-laix diex wuov, meih mbuo nongc oc. Deix wuov diuh taaix-laix diex wuov meih mbuo nongc 3 nqaam zorpc zengv diuh naaiv, diuh naaiv nyei normh hnoi nor deix 10 nqaam aqv. I nyungc meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv. Naaiv liuz aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz gorqv-porqv mun oc. Gorqv-porqv mun nor meih mbuo dorh diuh naaiv caux zengv ndau maaih diuh nor, ndau mbuo heuc zoux naaiv, mv diuh naaiv bun hnoi yie zungv gorngv mbuox mbuo nyei, mbuo heuc zoux dapv buv suqv wuov oc. Mbuo nyei gorqv-porqv mun nor se meih mbuo dorh diuh dapv buv suqv zorpc zengv ndau diuh, ndau maaih ndie laav cih camv oc. Zorpc zengv diuh naaiv oc. Diuh huyết dụ naaiv se meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv nor se tengx duqv meih mbuo naaic se gorqv-porqv mun. Hitv aengx daaux cingx daaih yie aengx gorngv mbuox mbuo, meih mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv duqv nongc dongh diuh oc. A'ciangv se yie gorngv taux haaix dauh qiemx zuqc nongc. Hitv nor yie gorngv taux haaix dauh maiv duqv nongc dongh diuh huyết dụ naaiv. Diuh se mienh muoz zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin aqv fai se haaix dauh kuv yungz liuz gu'nguaaz, guonv gu'nguaaz muic ninh yiem qiex wuov ninh maiv haih nduatv nor se mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Diuh naaiv, diuh naaiv se heuc zoux huyết dụ. Naaiv se deix se i nyungc mienh. Da'yietv se mienh maaih gu'nguaaz yiem sin. Da'nyeic se mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz. Mv gunv se wuov mbuo gu'nguaaz muic ninh yiem jiex gu'nyuoz sin nyei, ninh maiv haih nduatv nor se deix i nyungc mienh se mbuo maiv nongc dongh diuh oc. Yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo ziangx zengv mbuo hiuv duqv. Hnangv nor deix hnangv oc. Nzuqc baav yie gorngv daaih aengx maaih norm baav dorngx maiv nangc gaux haic. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zungv aengx caan jaa deix. Aengx haaix dauh mienh muoz buatc norm clip yie zoux daaih yaauc nyei nor se siev zengv like caux zengv share bun mienh muoz mangc. Liuz haaix dauh hiuv duqv camv, a'ciangv yie gorngv daaih ninh maiv gaux nor mbuo liemh nzoih yietc zungv caan jaa oc. Zungv liuz aqv, zorqv mbuo mienh muoz nyei ziangh hoc ninh zungv zorqv la'sic ndaauv. Haaix dauh mienh muoz ndau wuov meih mbuo buatc yie zoux mv buoqv yaauc nyei nor siev zengv zatv norm buoz-ndoqv nyei bie yie maaih hnyouv camv deix, yie ziux camv deix. Buov dorngx naaiv maaih ndie la'sic camv, daaih yie ziux nzengc. Zueih diuh yietc diuh yietc diuh nyei yie ziux daaih bun ndau wuov meih mbuo mangc oc. Naaiv maaih ndie la'sic camv dongh hnangv yie zungv daaih ziux nyei mv baac se yie haiz ziux maiv gaengh nzengc, gorngv maiv gaengh nzengc, gorngv maiv gaengh nzoih. Yie muangx haiz yie zoux maiv gaengh nzengc yie nyei nzuonx uix oc. Ih hnoi naaiv yie zuqc ndau wuov ca'lengc nyei daaih qiex bun mbuo gorngv qiex daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh buov ndie ndie-miev naaiv. Hnangv yie ca'lengc nyei gorngv diuh daaih mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo yietc zungv dangh mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye.